Tartust algavad Tallinna uudised 18. veebruaril. Mis on hoburaua kujuline ja ühendab Lasnamäed kesklinnaga? Mille eest saavad sõimata munitsipaalpolitsei korrapidajad? Need ja teisedki lood on kohe teie ees. Lasnamäe ja kesklinna vahele rajatakse sujuva kaldega kergliiklussild, mis võimaldab ratta või vankriga mugavalt linnaosade vahel liikuda ja ka vaadet nautida. Seal ei ole ainult siis kergliiklussild, vaid et see vaateplatvorm, mis annab inimestele tegelikult võimaluse nautida nii vanalinna kui ka siis vaadet sadamale. Tallinna haridusjuhid saavad juba teist aastat järjest võimaluse edukates ettevõtetes juhtimist õppida. Ent kuidas saab näiteks pangandusharidust edendada? Esimene ja võib-olla kõige suurem selline kokkupuutepunkt on see, et mõlemad elavad tulevikus. Ehk et mõlemal peab olema väga selge ja kindel vaade tulevikku. Munitsipaalpolitsei saab aina rohkem emotsionaalseid kõnesid inimestelt, kes elavad korrapidajate peal oma igapäevaseid pingeid välja. Naaber kaebab naabri peale. Täna isiklikult mulle helistati, kus inimene kaebas selle peale, et keegi roogib tema maja eest lund. Tema ei ole palunud seda ja tuleb kohe kiiresti reageerida. Õpetajad on Tallinnas üldiselt kaheksakonenud. Pooled vaktsineerivad, pooled mitte. Tallinna Saksa gümnaasiumis lasi end täna vaktsineerida 4 õpetajat 5. Ma olin kohe nõus vaktsineerima, sellepärast, et ma tahaks kaitsta ennast ja kaitsta ka teisi. Pealinna õpetajad on hakatud hoogsalt vaktsineerima. Näiteks Tallinna Saksa gümnaasiumis sai täna süsti 4/5 kooliõpetajatest. 1/5 on veel kõhklevad või äraootavad. Õpetaja Külli Veerme oli üks viimastest Tallinna Saksa gümnaasiumis, kes vaktsiinisüsti täna kätte sai. Otsus vaktsineerida tuli aga lihtsalt. Ma olin kohe nõus vaktsineerima, sellepärast, et ma tahaks kaitsta ennast ja kaitsta ka teisi. Enamasti peavad õpetajad vaktsineerimist kohuse tunde küsimuseks. Es ist wichtig, dass zum einen wir zeigen, dass das Impfen eine gute Sache ist und zum anderen ist es natürlich von besonderer Bedeutung, weil wir möchten, dass die Schulen möglichst offen bleiben können. Meil on 88 inimest kogu personali peale, kes ennast vaktsineerisid, mis ikkagi on väga suur hulk, et see peaks olema kuskil selle 80%. Kõikjal aga pole vaktsineeritute osakaal niigi suur. Tallinnas keskmiselt soovivad vaid pooled õpetajad end vaktsineerida. Madala arvudaga olevad 2 põhjust. Meil on umbes 19% neid õpetajad, kes on 65 aastat ja vanemad. Ja nagu meie meditsiinitöötajad ütlevad, et tegelikult AstraZeneca vaktsiin neile eriti ei sobi. Päris selline arvestatav number meie koolitöötajaid on juba koronaviirust põdenud. Umbes pool õpetajaist saavad kaitsesüsti oma koolis, teine pool käib selleks tervisekeskuses. Vaktsineerijad panevad südamele, et need, kes mingil põhjusel tulla ei saa, annaks sellest kindlasti ette teada. Me peame varuma vaktsiinid endale, et vaktsiinidoosid on kõik loetud. Et see ei ole nagu selles mõttes päris tavaline vaktsineerimine, vaid me peame ette arvestama vaktsiinidoosid. Et kui inimesed jäävad tulemata, siis me oleme need vaktsiinid avanud ja peame ju kellelegi need ära pakkuma. Vabariigi valitsuse tänase otsusega tuleb koolidel pärast kooli vaheaega esimesel nädalal kasutada distantsõpet. Juba teist aastat järjest osalevad Tallinna haridusjuhid juhtimispraktikal, mida viivad läbi Eesti edukamad ettevõtted. Juhtimispraktik annab koolijuhile oskuse haridusvaldkonda veelgi efektiivsemalt arendada ja juhtida. 5 Tallinna koolijuhti suundusid erinevatesse ettevõtetesse juhtimispraktikale. Tegemist on Tallinna Haridusameti Heateo Haridusfondi ja Fontese koostöös möödunud aastal ellu kutsutud haridusjuhtide praktikaprogrammiga. See on võimalus koolijuhtidel 3 kuu vältel praktiseerida juhtimisalast kogemust Eestimaa edukamates ettevõtetes. Ma arvan, et sellel on mitmed positiivsed mõjud. Esiteks see, et koolijuhid näevad, kuidas siis reaalselt väga edukaid ettevõtteid juhitakse, sealt saavad kogemusi. Teiseks on see, et koolijuhtidel on võimalik 3 kuud olla ära koolist ehk oma igapäevase töö juurest ja koolil ka siis hakkama saada ilma juhita. Praegu on praktikal 5 pealinna koolijuhti, neist 4 üldhariduskoolidest ja vaid 1 kutseõppejuht Tallinna Kopli ametikooli direktor Kaspar Kaugia, kes praktiseerib LHV pangas, ent mida on küll pangast koolijuhil õppida?
Esimene ja võib-olla kõige suurem selline kokkupuutepunkt on see, et mõlemad elavad tulevikus. Ehk et mõlemal peab olema väga selge ja kindel vaade tulevikku nii pangal kui ka koolil. See on nagu esimene. Teine asi, et on väga sarnased, on juhtimine. Ehk et mõlematel juhul on tegemist inimeste juhtimisega. Praktika programmis osalemine annab direktoritele võimaluse saada inspiratsiooni uute ideede sünniks ja motivatsiooni nende elluviimiseks, kuid tegelikult on selline juhtimispraktika kasulik mõlemale osapoolele. Iga selline koostöökoht ükskõik kellega annab mõlemale osapoolele kindla kasvu ja arengu. Et ettevõtte juhtimise poolest ei ole ükski ettevõtte erinev. Juhtimise strateegiade lähenemised saab ikkagi olla selliselt sarnaselt üles ehitatud ning mina näengi seda, et just see on see pool, millega meie saame siis aidata Kasparit ja Kaspar omakorda toob meile mingeid uudseid lähenemisi. Programmi eesmärk on edendada Eesti kooli juhtimise kvaliteet ja anda koolijuhtidele sügav sissevaade kaasaegse juhtimiskultuuriga ettevõtte igapäeva ja nende toimimismudelitesse. Veebruaris hakatakse Majak Asumi ja Kadrioru vahel ehitama kergliiklussilda. See on osa suuremast projektist, mis ühendab mitmeid Tallinna kergliiklusteid, et tulevikus oleks ka jala või rattaga võimalik turvaliselt linnaosade vahel liigelda. Rajatav sild võimaldab sujuvat üleminekut Majaka tänavalt Kadriorust algavate kergliiklusteedeni Filtri, Konsori ja Poska tänavate suunas. Suuremas pildis hakkab see ühendama Lasnamäe, Pirita ja Kesklinna kergliiklusteede võrgustikku. Kergliiklustee ühendus, mida me siis praegu ehitama hakkame, algab Majaka tänav otsast, kus Majaka tänav ja Lasnamäe tänav siis kokku saavad. Selle koha peale tuleb siis kõigepealt üles nõlva peale üks suur vaateplatvorm. Ja sellest vaateplatvormist hakkab kulgema selline looklev jalakäijate sild kuni Ilvese sillani. Ta tuleb täpselt Ilvese sillalt tuleva treppi kõrvale. Hetkel viib Ilvese sillalt Lasnamäe poole trepp, kuid seda mööda on keeruline üles minna lapsevankri või rattaga. Lauge kergliiklus sild jätkab Majaka tänava rattade, et seega loob see turvalise võimaluse linnaosade vahel liikumiseks. Visuaalselt need sillad hakkavad olema siuksed ilusad ja kumerad raudbetoon konstruktsioonid, mis hakkavad paiknema postidel. Et esimesel sillal on siuke geomeetre, mis meenutab natukene hobuse rauakuju ja see on muutuva laiusega. Aga teine sild, mis on veidi pikem, kui esimene on 46 meetrit, siis teine on 50 meetrit kogu pikkusega. Ja selle geomeetre plaani vaates on siis siukse lamedama S-kujuga. Lisaks kaheosalisele kergliikluste sillale ehitatakse välja ka tänavavalgustus, uuendatakse tehnovõrke, tehakse maastikukujundustöid ning inimeste rõõmuks ehitatakse ka vaateplatvorm. Kui me seda silda kavandasime, siis me lähtusime sellest, et see ei pea olema lihtsalt selline olmeline mingi taristu osa, vaid see võiks olla maamärk. Seetõttu on sellele tehtud eraldi ka maastiku arhitektuurne osa. See silt tuleb sellise erilise kujundusega ja sama kujundusega tuleb ka üks selline väike nagu plats või vaateplatvorm Lasnamäe tänava ääres, kust tegelikult avaneb päris ilus vaade kesklinna poole. Ehitustööde tähtaeg on oktoobris ning selle ajani palutakse liiklejatel olla tähelepanelik ning järgida ajutise liikluskorraldusvahendeid. Tallinna munitsipaalpolitsei saab aina enam kõnesid, kus elatakse oma viha ja emotsioonid abitöötaja telefoni peal välja. Mupo korrapidajal peab olema see juures hea enesevalitsemisoskus, sest ka kõige räigemate solvangute puhul tuleb säilitada viisakus ning jääda rahulikuks. Tallinna koduleheküljel, Tallinna veebikaardil on parkimistsoonid. Ja parkimistsoonid on parkimiskaartide jaoks või vanalinna elanike jaoks. Aga sellega ei ole mul SMS-i parkimise puhul mitte midagi teha. Täielik aju puudulikus. No. Mitte millegi eesti vastuta. Kus ma saan teada, millised on parkimistsoonide nimetused SMS parkimiseks? Kus kohas? Kus on? Mis te karjate? Kui aasta tagasi mu abitelefonile saabuvad kõned olid lihtsalt murelikud, küsiti, kust maske saada, kuidas reisida saab, siis nüüd on muutunud kõned emotsionaalsemaks ja kurjemaks. Naaber kaebab naabri peale, vihaseks ajavad hoolimatud bussijuhid ja undsegavad lumekoristusmasinad. Kõned võivad venida lausa poole tunni pikkuseks. Esimese hooga on selline vihapurse, valatakse oma viha välja kogu vabariigi valitsuse peale, kõigi poliitikute peale, nii linnavalitsusega kui ka meie ametnike peale ja kui korrapidaja rahulikult ära kuulab ja,
ja asja tuumani jõuab, siis võib-olla tegelikult ei olegi probleem üldse nii suur. Psühhiaater Jüri Enneti sõnul on koroonaperiood olnud pingeline ja kui inimese ja keskkonna vahel puudub tasakaal, on stress ja ärevus kerget tulema. On loogiline, et nende kuhjudes proovivad inimesed pingetest vabaneda. Jaapanlastel oli siis ukse ees tööle lähed, on siis nagu öeldakse boksikott ja seal sa võid siis oma ülemusele nagu nahutada, lased need pinged välja ja nõnd edasi. Võt sellist boksikotti meil ei ole ja siis selle boksikotti asemel on siis verbaalne tampimine. Mupo juht toonitab siiski, et abitelefon ei ole koht, kus omab kuhjunud pingeid välja elada. Jagada rohkem omavahel neid rõõmusid ja muresid, et mitte sellepärast tülitada siis ei politseid kiirabi ega ka meid, et tõesti mõnel inimesel on võib-olla seda abi ja seda liinile pääsemist rohkem vaja. Nädala lõpuks külm taandub, aga toob kaasa libedohu. Reed öösel ulatub kõrgrõhuala serv veel Tallinna kohale ja ilm püsib sajuta. Puhub lõunakaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Külma on 18-23 kraadi. Päeval on külmakraade 11-16 ja ilm on vahelduva pilvisusega. Laupäeva on olulise sajuta. Õhutemperatuur on vahemikus -15-20 kraadi. Laupäeva päeval on külma 10-14 kraadi. Pühapäeva öösel tuleb taas lund ja võib esineda ka tuisku. Päeval asendub lumesadu aga lörtsiga. Jäite oht on suur ja teed muutuvad libedaks. Õhutemperatuur on -5-10 kraadi. Päeval tõuseb temperatuur aga 0 kraadi ümbrusesse ning puhub ka võrdlemisi tugev lõunakaare tuul. Sellised saidki tänased pealinna olulisemad teemad. Tallinna uudised on taas teie ees homme õhtul kell 18.45. Ilusat õhtu jätku! Thank you.